Malah Pak Haji ni, nanti awak tagagih ha. Ini hibur ko lah. Ini ko malatuh ko, ampek angku ko. Dak sisiur manjua siang, ado bobang ni, gai nah. Bismillahirrahmanirrahim. Tan! Oi! Ka ma dah? Eh, ngambek lah den apak dah. Den tagagih, ha. Ka ma dah? Kok ngecek ajo, kok ajo pajak pakak ko jo, balatak jo, nak parik nah. Ka ma? Ka manjua kuah. Ka ma, Den? Duduak, duduak, duduak lah. Ko pai duduak ka ma? Oh iyo, aku rasa bingung ah. Bilo Pak Ji kanai sakali dah. Ka pai manjua kuah. Pitih, pitih, pitih. Manjua kuah, kuah. Siang. Pitih. Siang buruak tau. Lakau nah. Aden banyak kalah. Den pai bukak atok amas rongkok aden nak jua. Atok amas rongkok. Oh. Eh, mimpi apo Ji tu? Mimpi a Pak Ji patang? Oh, iyo. Paja kok ngehang. Dan ni iyo, iyo ancak pai-pai kok ngehang. Tak tik ah. Leni ma, nak leni mimpi. Iko lapiak bali Pak Ji ni, muang Pak Ji. Nak leni mimpi, mimpi. Masang angku, ampek angku. Kok kalua beko ampek angku, kok a Pak Ji ni, oh. Ah, tu ah. Yalah banyak kalah ngah. Ampek angku mimpi atau mimpi? Oh, mimpi. Yo. Mimpi. Ah, pikir tadi. Ba, den mimpi den, den sudah lalok lah dah. Ai, alah, den arok bana den tadinyo. Ai, dah. Den. Baca dulu. Ndak ado carito, ndak ado carito, ndak ado carito. Abih, cak tu abih. Duit ni punyo polo, cik, urang kayo bana lah, larok lah, nanti nang anu. Ngas, Tan? Eh, baik, Bang. Ngas, Tan, nguk-nguk surang mah. Surang mah papa kaji, papa ilmu. Iko Pak Ji ko awak batanyo, mimpi, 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 nyo piciak kapalo lah ngango nanti nah. Ndak lah. Lu lalok lah tinyo. Leni, leni, leni manyo totang kawan aku lah. Baleh ngecek ka Pak Irong ah. Den pai jua, den pai nebus yang kapalo ah. Mimpi ah, kecek Sutan ka Pak Ji tu. Eh, lah jari ni. Dia lah banyak kalah tu nah. Kalah manga? Tapi, mamanang kok jarang ni macam-macam nan lain nak. Indak. Ko atok mas rongkok si anu den ambiak tadi nah. Den ka den jua ka den dah. Banyak lah den kalah den nak. Ko dapek ko, entah nak ampek angku. Den pupuih, apak yo urang nio. Tu ah. Ah, ka kurang Pak Jero, ko ampek angku nak bilang, duo pitih dapek urang. Jadi, Sutan masang. Iyo deh. Adi tu tadi mananyo mimpi ka Pak Ji. Iyo. Adi nyo salah sangko, ceknyo leni-leni ma, ceknyo tu. Iyo, dalam ngango lah mananti nyo, picik kapalo, bapikia nyo, mimpi bapikia nyo. Leni ma, leni ma lah. Tu leni nan baru tingga di ateh tu, ha. Tu nan ka pai tampek inyo nah. Inyo nak kin ah. Inyo alun masuak, alun data tu, alun masuak ka KK sia nyo masuak tu alun tantu deh. Oh, leni baru tingga siko tau. Iyo. Caliak lah bantuak Sutan lah. Sarawa ndak samereh lakek lah. Ha, batarompa indak. Ha, ko atok rumah sarongkok sana ambiak tadi. Banyak lah, Pak Irong. Habih Sutan itu. Caliak lah bantuak lah lusuah. Karena iduik sasudah mati Sutan. Awak ndak di siko se iduik deh. Ha, sasudah mati, beko ado lah iduik sasudah tu cek lain. Ha, itu nan ka awak tangguang jawek an. Kok lai namuah Sutan ni kecek ni. Eh, pepek leni cek lu. Tu kira berang. Tapi pai mandata. Oh, kuah bali lah surang ni bantuak ni. Ah, kecek iyo lah bana kecek urang lah. Iduik sudah mati. Wah, iduik sudah mati ke. Mimpi. Mimpi. Haji. Haji. Gak manih galak, galak sorang sah. Eh, Pak Jorong ah. Gak manih galak Pak Haji impak kan. Ah. Manih galak, galak-galak sorang se. Den? Ya. Eh, iyo, manih urang ah. Cocok nah umpan gak ya? Hah? Cocok nah umpan gak ya? Pernah masuk urang ah? Dari tampek Leni. Leni? Teh. Manga Pak Jorong kan? Tapi nyo baru tingga di siko lo tu, pai mandatainyo, tu awak tantuannyo dunsanak sia. Ah, di ma nyo tingga sabalum ko. Pai mandata? Pai mandatainyo. Iyo, nyo warga baru nak. Bako rancak-rancak ah, pakaian Pak Jorong kah? Pi den biaso pi model ko pakaiannyo. Ni pajak. Beko lah. Tapi nyo tingga sinan sorang yo, beko repot nyo beko di awak, payah beko, sagan awaknyo. Eh, iyo. Beko, tetek urang ko, jan salah ni urang. Ni malah jan ka tetek ya, gah. Tapi itu karajo nan biaso mah. Ngurus-urus KK urang, manantu-nantuan urang nan baru tingga siko, tapi itu karajo den. Ya, asiang lah Pak Ji mah. Pacaruik-caruik se, dengah. Ndak ado pacaruik Pak Ji doh. Ba, surang-surang. Ndak ado macaruik Pak Ji doh, Pak Ji. Oh. Mimim kiriak kayu, tak lagi liak, ha. Kok dek darah mudo dengah. Tambah bau. Siang lah Pak Ji mah. Takah ndak tahu se baa den Pak Ji mah. Iyo, ah, den nak, iyo. Tapi jan bacoco, ah, kurang nak. Nah. Den nampak Leni ni agak tasirok-sirok darah den nah. Mimpi den. Eh, andeh ya. Malu den ni, Pak Jorong. Main ati ya, Pak Ji, kanai ati. Hah? Kanai ati, Pak Ji. Apo? Kanai ati Pak Ji ka Leni tu. Ati. Kanai ati? Iyo. Iyo, iyo. Tolong kin Pak Jorong sampai salamat deh. Pak Ji. Pak Ji lah bara umua. Kana iduik sasudah mati, Pak Ji. Sa mati? Ado urang mati? Kana iduik sasudah mati, ndak itu karajo awak lai dah. Tadi Sutan babisiak lah. Hanyo lah abih se arinyo dek mamasang-masang, mananyo-nanyo mimpi urang. Ah, tu lah den caramai lah tadi nah. Kana iduik sasudah mati, Sutan, cek den. Ah, kini kana iduik sasudah mati, Pak Ji. Ndak itu pangana awak deh. Awak kini sumbayang ka surau, tu karajo lai. Sumbayang? Yo. Surau? Yo. Lai, Pak Ji ah. Yo, ndak itu dipaturuik doh. Ko lai nampak nak gadih urang tacilak saketek, awak kanai ati se langsuang sakali. Kito pikir lu deh. Sanang lah Pak Ji iduik siko. Apo ya? Eh, beko lah dah salasai lu. Nah. Eh, Pak Jorong. Ah, Pak Jorong. Sampai salam, Pak Jorong. Lagi. Rancak lu guluang-guluang siang, ah. Ah, lai nyuntiak dak Sutan saketek, eh. Ciek, duo, tigo. Pandai bana Sutan. Beko lah, caliak si Leni ciek. Leh 2501. Ko alang tasangkuik mah. Alang tasangkuik. Caciang pita barang angkuahnyo, eh. Den kok jebol ko tujuah angkua, den baliak jak, eh. Sempat jebol lah, ampek angkua deh ya. Alah, angkua ka dicari, eh. Sutan! Sutan! Alah, gaek, eh, wah. Dia mimpi. Ah, duduak, duduak, duduak. Ah, mimpi apo, Jing? Mimpi, mimpi, ah. Hah? Mimpi, ah, mimpi, mimpi, ah. Ndak apo dah, mimpi. Iyo, mimpi, mimpi, ah. Masangko, Sutan, yo? Ih, kuah, kuah, kuah. Iyo mimpi, nyo angku mimpi, ah, mimpi. Ko dapek, ah, bara bagi den. Mimpi den rancak, ah. Kok lai jebok lah, ngak? Kok lai jebok lah ampek angku beko. Apo ji nio? Oh, pamasak talingo ni danga lah mangecek, Pak Ji. Untuak mandanga talingo tu, speaker mali, Pak Ji, ko. Lai mus karuan mali ko. Ampek angku, ah. Ah, mimpi Pak Ji tu, catat siko mimpi Pak Ji tu. Hah? Ah, mimpi Pak Ji tu, catat siko, ah. Pak Ji mimpi, Pak Ji pagi ni suo lah, lah cakun, cak mato lah curang kurang darah, ndak lalok mimpi tu, Pak Ji baco. Bilo Pak Ji lalok? Lai lalok, lai lalok, maminek sudah, wah. Mimpi samalam. Ah, mimpi, ah. Ah. Banyak, banyak den takana, tu kana ciek den. Ah. Oh, iyo. Den mimpi baralek je lah ni, Yang. Eh, ya, lah tu mangayal, Pak Ji, ni muo nak mimpi ni muo dah. Bilo lah Pak Ji lalok? Pi bawa suo tadi ah. Kini lah baralek je lah ni, lah baco. Apo ber Pak Ji ni muo nah? Gaek lah ni, kalian ni juo lah kau. Mu, ah. Pak, tak teh, Pak. Nak lanjut, Pak. Eh, nak ado deh pitih yang ni. Ari pitih tu basangkuik ringgas tiak lah nyo. Ndak tu pelang ni, Bang, den kurian siko lu ah. Iya. Iya, anak balanjo, balanjo pulo tu nyo. Balanjo, balanjo, ni, mangka dah kuliah nah. Kok tu dah basangkuik ringgas katik dia. Iyalah, den caru, den caru. Palah lah, iko. Rabu dah, gek. Alah, cakak-cakak dah, gek. Ha, cakak-cakak, eh. Eh, Pak, Pak, Apak Irong, ah? Pak Jorong, lah baliak Pak Leni dai. Ko lah baliak tu, ah. Tu lah sampai salamnyo. Lain. Nyo, lai, urang awak nyo kaciak lai, siko tu lah pai marantau nyo, anak Tek Upiak ko tu. Oh, ambo lah kabau nyo, ah. Pai marantau tu pulang kini. Deh, lah bara umua? Umua lah bara, talingo lah kurang, pandangaran ndak ado, lah gago, lah pakak, bini yo lai. Eh, indak, Pak Ji. Tu nan tigo galuang, atok sinan tu punyo sia dah? Oi, Pak Jorong, Pak Jorong, Pak Jorong, ingek, udah iduik ka mati, Pak Jorong. Ah, ndak dapek dipiliah, ciek, duo, tigo. Sama dengan sawak namo dia, Pak Jorong. Iyo, tu ndak tampek nan langang, nan bantuak ndak ado urang punyo tu lah, den akai tadi, nan beko ka den japuik, cek den. Iyo, indak, Pak Jorong, lai. Dia mimpi, lai. Lalok, maminek mimpi baralek. Iko lini-lini je tu, ini, ya. Lah. Kana iduik sasudah mati, Pak Ji.